Fi yw Dewi, fi yn wreiddiol yn dod o Gaerdydd. O'n i'n ddisgybl yn ysgol Glan Taf, cyn i fi fynd i Brifysgol Caerdydd. Fi astudio hanes a cheddoriaeth, a fi newydd glywed mae wedi paso'r ail flwyddyn, so mae un blwyddyn ar ôl dy fi. Y peth mae ben i fi at y Plas oedd y ffaith bod e'n rhywbeth hollol newydd. Dyw e ddim yn rhywbeth sy'n dod o gwmpas y gornel yn aml, byddai byth yn cael y cynnig neu'r cyfle yma eto. A fi'n sicr yn hoff o neidio mewn i'r pen dofn o'r pwll, a fi'n meddwl dyna beth yw y profiad yma mewn gwirionedd yw neidio mewn i rhywbeth dim syniad o fi beth i ddisgwyl. So roedd y peth mwyaf fi'n gwybod am gyfnod y Plas yw'r ffaith bod bywyd yn mynd i fod mor syml i gymaru'r heddi. Bydd yna ddim dishwashers, bydd yna ddim peirian golchi dillad, bydd popeth yn gofio gael ei wneud gan law. A fi'n meddwl bydd y profiad o'r fel gwisgo dillad, bydd siŵr o fod yn anghyfforddus, bwyta bwyd, bydd yn mynd yn ddiflas. Felly mae hwn yn mynd i roi gyfle i fi mewn bubl y Plas i brofi bywyd syml a gwahanol iawn.